Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани Ир информацион рӕгъдабон студийы Чысиаты Алинӕ. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты хорз барджытӕ ӕмӕ саргъыл бадгӕйӕ ӕвдыстой диссаджы арӕхстдзинад. Нӕлгоймӕгтӕй фӕстӕ нӕ лӕууыдысты сылгоймӕгтӕ дӕр. Рӕстӕгы цыдимӕ ацы хъуыддаг нӕ аивта ӕмӕ ныр дӕр сылгоймӕгтӕ бӕхыл бадгӕ ӕххӕст кӕнынц вазыгджын номыртӕ. Иу ахӕм чызджы абон схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатолий. Президент Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта бӕхты театр Нарты артисткӕйы. Культурӕйы фадыджы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын куыст кӕныны тыххӕй Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕйы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Хъазиты Нателлайӕн. Уый активон хайад иста Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл дӕс азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Бӕхты театрӕн йӕ къухты цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдонӕй сӕрыстыр сты ӕппӕт ирон адӕм. Фыццаг хатт уагъд ӕрцыд ахӕм стыр мадзал, кӕцы республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн равдыста Ирыстоны традицитӕ. Вы приняли активное участие в десятилетии признания Республики Южная Осетия Российской Федерации. Праздник грандиозный, который был, действительно шикарный. Свою лепту внес и ваш театр. Театр Нарта, который действительно показал высокое искусство наездников, высокое искусство конного театра, то участие, которое вы приняли, и то участие, которое вы, в общем-то, принимаете в развитии вот этого действительно традиционного направления, как конный театр. Хъазиты Нателлӕ йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн, йӕ архайдӕн ын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. В конном театре я работаю уже больше, чем 17-18 лет. Именно конным искусством занимаюсь тоже столько же, даже, может быть, раньше это было конно-спортивное, потом конный театр Нарты. На десятилетие юбилея признания Южной Осетии праздник был просто шикарный, если честно. Были большие мурашки, было масса впечатлений, все было на высшем уровне. Естественно, мы тоже старались не испортить этот праздник, показали свое мастерство и, скорее всего, надеемся, что мы украсили праздник. Бӕхты театр Нарты артисттӕ сты курдиатджын, саргъыл сӕ бон сӕххӕст кӕнын у диссаджы арӕхстджын номыртӕ. Хъазиты Нателлӕ нӕлгоймӕгтӕм рӕнхъ ӕххӕст кӕны вазыгджын номыртӕ. Бӕхты театры уый кусы ӕвддӕс азӕй фылдӕр. Четхъуты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон. Мӕскуыйаг микрорайоны фыццӕгӕм скъолайы уыцы иу рӕстӕджы уӕвынад кӕны ӕртӕ ахуырадон уагдоны. Ацы хъуыддаг ӕвзарын кӕны бӕрӕг зындзинӕдтӕ. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл дзырд рагӕй цыд ӕмӕ ныр ӕппынфӕстаг фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Нырӕй фӕстӕмӕ кадетон скъола уӕвынад кӕндзӕн ӕндӕр бынаты. Уый кӕм уыдзӕн ӕмӕ ног скъолайы ахуыры процесс кӕд райдайдзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнады министрады цур къадетты скъола нырӕй фӕстӕмӕ уӕвынад кӕндзӕн Цхинвалы районы Ирыхъӕуы. Ног бынат сын рахицӕн кодтой арӕзтадон ӕрмӕджытӕ уадзӕн заводы административон бӕстыхайы. Бӕстыхай дзуапп дӕтты ног скъолайы уавӕртӕн. Ныры рӕстӕджы скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ къадеттӕ архайынц инвентар ног бынатмӕ ласыныл. Сӕ зӕрды ис ног бӕстыхай дыууӕ къуыримӕ ӕмбӕлон ногмӕ ӕркӕнын. Здание двухэтажное, капитально отремонтированное, много комнат, возможностей для детей, для их плодотворного обучения там гораздо больше. Дӕс азы кадетты скъола уӕвынад кодта Мӕскуыйаг микрорайоны фыццӕгӕм скъолайы бӕстыхайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам уавӕртӕ дзуапп нӕ дӕттой ахӕм ахуырадон уагдоны нормӕтӕ ӕмӕ домӕнтӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ахуыры процесс уагъд цыдаид ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл ӕмӕ алцы хъуыддаг сӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кодта. Азӕй-азмӕ кадетты скъола популярондӕр кӕны республикӕйы. Йӕ рауагъдонтӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты свӕййынц хуыздӕр студенттӕм. 100 человек сейчас у нас, 4 класса. В дальнейшем планируем набрать еще 3 класса. То есть сейчас у нас 8, 9, 10, 11. Также планируем набрать еще и детей с 5, 6, 7 класса, потому что, повторяю, там и комнат больше, и возможностей больше, и территория позволяет полностью. Так что я думаю, что то место, в которое мы сейчас в данный момент переезжаем, и родителям понравится, и детям понравится. Ног бӕстыхайы кадеттӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Бӕстыхай ифтонг у сӕрмагонд хъармгӕнӕн системӕйӕ, бауагътой йӕм дон дӕр. Работают над этим вопросом, должны пропустить воду. Вот. Отопление, конечно, будет централизованное оттуда. И И горячая вода будет, и питание, все, все как положено. Раньше у нас планировался только обед, а сейчас будет завтрак, обед и ужин, потому что, я повторяю, условия нам полностью позволяют. И столовая будет больше, и посадочных мест больше, и ассортимент будет улучшен. Это уже согласно меню завтрака, обеда и ужина. Ног бӕстыхайы ахуыры процесс райдайыны фӕстӕ кадеттӕ ам уыдзысты 5 сахаты онг. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн иумиаг дисциплинӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Рассматриваем как? До обеда будут уроки, после обеда личное время. Потом будет военная подготовка и работа с отстающими. То есть практически те, которые занимаются слабо в школе, они будут уроки готовить там. То есть они будут на завтра уже готовы, потому что педагоги с ними будут работать и воспитатели. Ног скъолайы территорийыл ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн къазарма дӕр. Уӕд кадеттӕ уым уыдзысты ӕппынӕдзухӕй. Скъолайы директор Тадтаты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн дӕр фидарӕй зӕгъӕн ис, кадетты ног скъолайы арӕзтад кӕй райдыдта уӕрӕсейаг кадетон корпусты хуызмӕ гӕсгӕ, уыдзӕн интернаты хуызы ӕмӕ бонӕй-бонмӕ уавӕртӕ кӕндзысты хуыздӕр. Дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ бӕстыхай ӕмӕ алфамбылай территорийы конд ӕрцӕудзысты ӕмбӕлон агмӕ, ӕрбауадздзысты дзы дон, баиу кӕндзысты хъармгӕнӕн системӕ. Ӕмӕ ног кадетон скъола кусын райдайдзӕн йӕ ног бӕстыхайы. Четхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ирон адӕм рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ стыр кад кодтой мардӕн, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд уӕлмӕрдты уавӕрмӕ. Фӕлӕ ныры дуджы разыны ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ цӕл кӕнынц ӕмӕ давынц ингӕнты ӕмбӕндтӕ. Ахӕм ӕгад хъуыддаг сӕ сӕрмӕ никуы хастой нӕ фыдӕлтӕ, ӕмӕ йӕ ма хъуамӕ хӕссӕм мах дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм цаутӕ уӕддӕр ӕрцӕуы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. 26 январы горӕт Цхинвалы рейдон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ӕрурӕдтой рог автомашинӕ. Басгӕрсты рӕстӕджы рабӕрӕг, йӕ мидӕг кӕй уыдысты ӕфсӕйнӕгты гӕппӕлтӕ, стӕй ма ингӕны ӕмбондӕй рафтаугӕ хуызджын металл дӕр. Машинӕйы уыдысты Къудухты Анатолий Харитоны фырт ӕмӕ Кокойты Инал Славы фырт. В ходе досмотра автотранспортного средства в машине, в багажном отделении и в салоне были обнаружены металлические изделия, в частности дюралюминиевые изделия, предположительно снятые с надгробных ограждений кладбища. По данному факту возбуждено уголовное дело, материалы направлены в следственное управление, Кудухов и Кукоев задержаны. Дыууӕ нӕлгоймаджы басастысты сӕ фыдракӕндыл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн куыстыты рӕстӕджы рабӕрӕг, хуызджын металл давд кӕй ӕрцыд Цхинвалы районы хъӕутӕй сӕ иуы уӕлмӕрдӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ма сбӕлвырд кодтой, уӕй кӕнынмӕ сӕ кӕдӕм ластой, уыцы пункт дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон уӕлмӕрдӕй давд ӕфсӕйнӕгтӕ ардӕм фыццаг хатт нӕ ластой. Раздӕр ма цы ӕфсӕйнӕгтӕ баластой, уыдон дӕр ист ӕрцыдысты. Предупредить хозяев этих пунктов тоже, что заведомо зная о происхождении данных изделий, они все равно их принимают. И хочется их предупредить, что в случае повторных таких действий они тоже будут привлечены к уголовной ответственности, как соучастники данного преступления. Фыдракӕнджытӕ ныртӕккӕ сты рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторы. Фӕдагурӕн куыстытӕ дарддӕр дӕр конд цӕуынц. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, Гӕбӕраты Вадим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы хъӕуты цӕрджыты цардуавӕртӕ цадӕггай хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ ӕмӕ хъӕутӕм сӕхи мидӕг уынгтӕ дӕр. Ахӕм куыстытӕ ныры рӕстӕджы конд цӕуынц Цхинвалы районы Мамысанты хъӕуы. Уынгты арӕзтадӕй дарддӕр ма ӕввахс рӕстӕджы хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады техникӕ ныр 4 боны кусы Мамысанты хъӕуы уынгты арӕзтадыл. Уыдон ӕдзӕллаг уавӕры кӕй уыдысты, уый тыхсын кодта цӕрджыты. Цалдӕр хатты ӕххуысмӕ бахатыдысты районы администрацимӕ. Ныр фарст скъуыддзаг цӕуы. Сыджытбӕттӕн исын фӕндӕгтӕ фӕтӕн кӕнӕм, лосам гравийӕрдыгӕй, фӕстӕмӕ же первичный давление щебень калӕм, и фӕстӕ же ПГС-тӕ калдзыстӕм, ма каток скӕндзыстӕм. 10 боны мидӕг фӕуыдзыстӕм ацы куыстытӕ. Арӕзтадон куыстыты фӕстиуӕгӕн уынгтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Цӕрджытӕ райгонд сты, куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уымӕй. Зӕрдӕ рухс кӕны Оксама. Фалиасырдыги аразын шиуылдӕр Оксама, фӕлӕ мӕ ныккалдтаджы. Фӕтӕнӕй кӕныс, хуыздӕрӕй кӕныс мӕ. Астӕр бузныг нӕхи садӕн. Мӕнӕ нӕ фӕндӕгтӕ аразынч. Мӕ райгонд стӕм ам сӕрӕгкой мӕ дын дӕ фӕндаг куы аразойат, конечно, шин кӕныс. Нӕ къах нал цъыф кӕнджени. Уынгтӕ араст кӕндзысты ӕмӕ сыл ныккалдзысты хур. Ныр цӕрджытӕн бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр уыдзысты сӕ уавӕртӕ. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Къусраты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.